Sema mai qai wasea yani. Salusalu tale i vei au, ai loloma soli mai na yatu Lau. Mai na Sa yaci na domo, sa rauti ya na noqu mai Avoro. Lutu ni yakavi, toya bedi na mati. Una me ririko, de na qai dotaki iko. Mo kaliraki vei au, ka yali noqu marau. Au vesu ena galili, sa leya di dodomo. Ni dragalia na bula, ko ivakavaka cegu. E dreke ni utoqu, sa iko au digia. Na taucoko na bula, ni koravi e yasamu. Se yavutu na galili, ni ubika ena dodomo. Tavali na vuna na noda uku cavutaki iko. A sa me vakavuna noqu nuiqawaqawa ka ririko. Ni mai kalici tani e yasaqu na kequ irogorogo. Ia sa yaci na domo, sa rauti ya na noqu mai Avoro. Sega tale e dua era kaya meu asiviti iko. Iko rui vinaka, rui dredre mo vakatavutani. Ni kemu lagilagi, sa ra bolea me ra domo dali. Vikoci ira tu na talei ni kemu rui totoka. Tatamisa na lesu ni vaqara na vakacegu. Se na draki vinaka me kua na cava au qai sotava. Se u bobula voli vei iko leya di dodomo. Au vaka na waqa e voca ni ko vorovoro laka. Tavali na vuna noqu cauku cavutaki iko. Ko sa mai vakavuna noqu nuiqawaqawa ka ririko. Ni mai kalici tani e yasaqu na kequ irogorogo. Ia sa yaci na domo, sa rauti ya na noqu mai Avoro. Ia sa yaci na domo, sa rauti ya na noqu mai Avoro. Ia sa yaci na domo, sa rauti ya na noqu mai Avoro. Ia sa yaci na domo, sa rauti ya na noqu mai Avoro. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, isa na noqu dodomo, oilei. Sa mai kavoro tu vakasigalevu o turaga tau ena qaqa ni sere totoka ya na italanoa kei Adi Dodomo, mai vei Maciu Salauca kei ratou na nona mata ilawalawa, dua na kena ka vou sara ga ya, se fresh off the block, ena yakavi ni siga edaidai. Sivi toka vei keda 3 e 14 na miniti, eda veikidavaki tale vakavuvale Radio Bula Duavata, e San Francisco, totoka, tulimaka, vakilai sara tu ga qo na katakata ni draki vei keitou mada, ena Bay Area, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Se mataqali draki vakacava eda donumaka tu ena veivanua duidui eso eda sema tiko mai kina. Sa vakasavui saka tu ena vakabula, na vakayadra, na vakamoce tale beka ga vei so era sa vakarau moce sara tu beka ga ena gauna oqo. So era soso yaqona, so era vodo voli na nodratou lili vakaitaukei, dua na loma ni taxi, na minibus, ena veikoro ni cakacaka taucoko sara, Viti Levu, Vanua Levu, na veikoro vakaviti, o ni sa kidavaki saka tiko na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, kemuni na lalai ni sema tiko mai. Bula vinaka Junior, Papa, vakanuinui vinaka ni totoka tiko na veitokani ena gauna sara ga oqo. Vakatalega kina vei kemuni na sema tiko mai na veiyanuyanu, au qai kidacala dua na siga oya sa vakabula sara tiko mai vei au e dua na turaga mai na loma ni bai ni koronivuli mai Cicia sara, mai na Yatu Lau. Ia na vanua e kauti keda tu kina na biau livaliva ni Radio Bula Duavata, tara sara toka na noda vuravura, na vanua ga e catch kina na internet, e rawa ni o sema mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vaka oqo, au vakabula vei Ben Sarewa. Sema sara tu mai Votua, Lekutu mai Bua. Dou sa bula vinaka, bula re. Nuitaki ni toka tiko na veiqaravi. Vakabibi tiko na itikotiko vakaturaga mai Cakaunitabua, na nodra itikotiko na gone turaga Tui Bua, kei na kena veikoro taucoko sara ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni veisau na noda ituvatuva ni porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Eda na qai lai duavata kei na noda qasenivuli mai na 5, ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Qasenivuli Paula Qereti, eda na baci veitalanoataka kina, oya na noda vosa vakaviti, so na itovo vakaviti, kei na veika taucoko sara e semati ki na noda porokaramu ya, Noda Viti, qai namaka tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Na cava na noda porokaramu ena 7 na kaloko ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Kevaka o ni sa qai sema mai, sa qai sevu ni gauna vakadua mo ni sema mai na Radio Bula Duavata, au sa mai gusui keimami tu na dau veitomani tu ena veiyakavi taucoko sara, mai Viti, e Merika, ena veimatanitu tale eso, me keimami kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau. Nuitaki ni na marautaka tiko na noda veitokani ena gauna cava ga o ni galala kina, o ni rawa ni sarasara mai. 3 ki na 7 ya na gauna e Merika, au kila na noda vanua lomani o Viti, 11 tiko na siga levu, eda veisivi tiko na 5 na aua ena veiyakavi taucoko sara. Ia, keimami baci mai marau tu, na veiwekani e San Francisco, 6 na kaloko ena yakavi vinaka nikua, na sota tiko kina na matatimi ni basketball, na Golden State Warriors, qito tu kina Steph Curry, o Klay Thompson, e so na yaca kevaka o na qai sema mai Viti o raica na qito cava ya, na basketball, na NBA, rau qito tiko qo ena Western Conference semifinals, ena 6 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Keimami na qai oti ga na nodatou veiqaravi ena Radio Bula Duavata, keitou sa na lai sema toka me keimami na saga, me keimami na cheer-taka toka neitou matatimi ni yasayasa ena vuku ni sota vata kei iratou na matatimi ni LeBron James, oya na Los Angeles Lakers, ena Chase Center e San Francisco. Voleka toka ga ena vuku ni nodatou kakaburaki ena yakavi vinaka nikua. Ia, ena qai tukuna ga gauna se o cei na qaqa kina. Au kila ni lelevu sara tiko na gang ena Bay Area qo, sa corovia tu qo na tatavu, so e lost tiko na yaqona, so e lako sara tu ga na waivuso, qai waraka tu na qito ya ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula vei Tiko Seini Taufa, bula vinaka, malo bula. Vakatalega kina vei Nau Pasipa Nene Levu, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Ben Sarea, au sa vakaraitaka oti ni a me le, Votua Lekutu mai Bua, ni sa bula. Vakatalega kina vei iratou na wekaqu, o Solomone Turaga mai Muri. Sega vakadua ni ratou dau calata na veiyakavi mai na Zion Shopping Center, mai na Gold Town mai Tavua. Dou sa bula vinaka. Au kila ni se bera tiko beka ni dua na ka ratou se vakayacora tiko na gauna oqo. Vakarau bale tiko beka, se ratou vakasigalevu tiko beka. Sa vakanuinui vinaka tu yani Solo kei kemudou na gangs taucoko ena yakavi vinaka nikua. Waisea Busanti, ni sa bula vinaka. Sarasara sara tiko mai na Parataisi Vunitaki kei Viti. Oya mai Savusavu. Vakanuinui vinaka, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Lesi tale mai Levuka, mai Savusavu ya, mai na siti kamikamica ni suka oya, mai Lautoka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Inosa Qativi. Vinaka, vinaka, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Tou sa na lai tekivu tale mada mai ena vei iratou na veiwekani mai Vanuabalavu, e mai Lau, dou bula vinaka. Dua ga na like vata kei na share-taka tu yani, e. Sa vakalevu sara na veitokani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Waqa sara ni guilecavi, kacuata ena veiwekani. Toa e vu vata e bula tagane, ni au bula re a turaga bale. O va'abula i cau ni Tabua, ni au bula turaga Tui Bua. Me lagilagi tio na ulumatua, boi yawa tu na seni a sivula. Matanitu veiwekani tovata, Cakaudrove, Lau, Mua, Macuata. Ui ni masi e vamecibita'i, i vua ni vanua lotu me colati. I Sakubuna ke Burebasaga, kei na colo baravi wasawasa. Na veiyanuyanu era dui ciriciri, wananavu na yatulo mai Viti. Sodoka Davu ki na yatu Yasawa, Saravanua, Radomona me Sarava. Vatulele na yanuyanu ni tadra, Beqa e Yanuca, Drabula vinaka. O sa civi meu veivalasai, ni au bula varorogo mai. Waqa ni sere mai na caka ni mana, bulasia noda Viti rarama. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Totoka na domodratou na turaga naita, vica na dua na lacadrau vei keda ya, vica na sere da sa rogoca veitaravi tiko ya vei keda ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo toka vei keda e 24 na miniti me 4 na kaloko, kevaka o sa qai sema tiko mai. Bula gang, Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi, San Francisco. Vaka au sa vakaraitaka tiko, Adi, matanisiga e sa na qo. Kaci ca sara tu ga na siga, e. Au raica tiko ga qo dua na news, au kila ni vakayacori wavoki tiko qo, e na consultation mai noda vanua lomani o Viti. Ratou lako wavoki tiko ratou na timi, ratou rogoca tiko na domomuni na lewe ni vanua. Au kila tekivu beka mai na level 9, ena Suvavou House. Qo ena vuku tiko ga ni kena sa kauwaitaki tiko vakalevu na bula ni lewe ni vanua. Vakabibi o ira na cauravou, na gone yalewa, ka ra dau osota tiko ena vei watering holes, e. Ni cavuta ena valedanisi e Suva, na veikoro ni cakacaka, wili kina, sega ni dau vakuwai kina mai Vanua Levu, kemudou tale ga dau tiko tale ga ena loma ni kuro supu levu ya, e. Ia, e yaco tiko e Nadi na veitalanoa, ka vakaraitaka e dua na lewe ni vanua, tikotiko mai Namaka, tukuna o koya, na gauna kece au dau gole kina i lotu na Siga Tabu. Rogoca qo, qo na ka e vakaraitaka na turaga qo. Niu dau lai lotu ena Siga Tabu. Kila na cava? Matai mada, au na vinakata me sa vakalailaitaki sara ga na aua ni veiqaravi, me kua tani qai lai sogo tiko na 5 na kaloko na mataka lailai. Ratou vakarorogo toka, okay, baleta, vakamacala sara o koya, au niu qai dau lai lotu na mataka lailai, kila na cava? Sa lelevu tale na tamata tabusaka yani era sa noka tu i gaunisala, sa lailai tale o ira na manumanu era wavoki tu. Se o ira beka na koli, na pusi, ya na ka e vakaraitaka na turaga qo, e. A Namaka Nadi resident, vavalagitaka ga vei keda. Says, when they go to church on Sunday mornings, they see more people lying on the roadside than animals. He made the comment while speaking during the consultation on the change in the opening hours of nightclubs. The Namaka resident has suggested to have this personnel, vakabibi ira na ovisa, tukuna me ra sa dau yadrava tu na night club. Ka au a vakaraitaka tiko ni me musu na aua. Ka vakaraitaka kevaka na vabalavutaki tiko na aua, ia sa na lelevu sara ga na lewe ni vanua, sa ra na dadavu tu vaka i tautuba, noka, koya e sega tu beka na nodra bus fare. Rogoca mada qo. I remember the earlier days when nightclubs used to close at 1. We used to, you know, walk the streets in the morning, have no problems at all. It would be very rare. Once in 5 years, you might get some drunk person on the road at 5 a.m. But now it's a regular occurrence. No one feels safe. I'm part of a running group as well. We are part of a running group. Hardly anyone jogs this way now. So we always find some other place to jog. Io, e na kauwai tiko ga ni lewe ni vanua sa ra dui vakaraitaka tiko na nodra nanuma mai na noda vanua lomani o Viti vei kedatou e yasana qo. Vei keitou mada e San Francisco, qai dau 2 na kaloko sa roll up tu na veiqaravi, e. Ia, ui, e dau tukuni ga ni vamalua, ia, sa voleka ni sogo na night club. Da raica ga ni sa ra curu ga ni vamalua i tautuba, sa lako sara, e. Ko me qai lai sogo tiko vaya na 5, sa vei time taka sara ga na turaga ni dau gole beka na lotu masumasu. Ka tukuna dau lewe tale tiko ga dua beka na matatimi ni hash beka se dua na gang ni matacici. Noda vola mai na, Namaka mai Nadi. Koya e sa dau lai donumaka tiko kina vakasama qo. Ia vakayacori wavoki tiko na consultation, noda vanua o Viti. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni o raica na yasana taucoko, tukuna e so na itaukei ni night club, kevaka na vaya me vakalailaitaki na aua, ena affect-taki ira ga na bouncers, o ira na veiqaravi e loma ni night club. O ira ga na lewe gunu, me ra qarauna na veika era taura, se na meca era jiloma, e? Jiloma ga vakarota, kila ga ni sa veicawi ira mai na qavota, dua nomu taxi, sa gole sara yatu i vale. Rawarawa sara. Io, dua sa tukuna. Kua, kua, dua sa rogoca sa tukuna sara me sa sogo na 9. Me tekivu dola ga mai na siga, e? Me qai lai 9, vaka na gauna ni COVID. Sa time vinaka sara, dui relax kece tale tu i vale. So era tukuna vaqo, so era tukuna vaqo. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni tiko ga na vakasama ya. Me vica mada na kaloko me ra operate kina o ira na noda night club mai noda vanua lomani o Viti. Qai biuta ga mai na comment section, tou qai veitalanoa kina ena dua na gauna lekaleka mai qo. Me vica? Me sa kua sara ga, ratou sa compensate-taki ga, solia ni nodra ilavo, era sa kua tale ni va night club o Viti. Se 1 na kaloko, se 2, se 3, se 4, se 5, se 12. Qai vola vata toka mai na nomuni nanuma ena vuku ni veitalanoa bula sa vakayacori tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Se tukuni, qo e dua na consultation process e lelevu sara ga, sa ra gole sara ga yani. Kena ibalebale e lelevu sa concern tiko ena vuku ni mate sa yaco wavoki tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Na vica na kaloko ni sa vinakata kina me sogo. Time taka ga, e, mata ga na grog, lai rua tu ga na mug, brace tu ga, Veireki tu ga. 12 na kaloko. Mai vakalukalu sobu tale tu i vale. Se vakacava? Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Ia, bula. Dou sa qai toki mai? E dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa mistaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu na veitokani tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vo 15 na miniti me 4 na kaloko. Namaka tiko mai ni sivi na 4 ena 20 na miniti. O eda na rogo tiko yani kina veitukutuku taucoko sara o ni vakauta tiko mai me rogovaki tiko yani ena vatavata ni veiqaravi oqo na Radio Bula Duavata. Sa levu sara na veitalanoa sa vakayacori tiko ena vuku ni veika tou veitalanoa tiko kina se bera ni tou mai rogoca. Oya na veitukutuku ni veivoli ena dua na gauna lekaleka sa oti. Sa tukuna mai oqo Karua mai Niusiladi, ko ratou mai na vale ni danisi, eratou via lobaka. Lobaka vinaka sara ga au munu taga me yacova na 5 na kaloko. Munu qai yaco mai ki tuba, sa sega bau tale ni dua a silini e vo vei kemunu. A meca ga sa na vala mai, nu sa na koto ga e sa ni wakolo. Ya na dua na rai, dua noqu karua ya. Malo Karua, sema sara tiko mai Wellington. Ya na qai dua tu na kena dredre vakababa, e. Io, curu mai tuba sa sega tale a meca e vo. A meca ga sa na dou valata, dou sa na moce ga i wakolo. Ya me vaka e vakaraitaka kina tiko na turaga mai Namaka mai Nadi ya. Vakaraitaka o tavale Seini Soro, dou bula vinaka. Mai Seattle, kila na cava? Me sogo ena 12 na kaloko. Na gauna sara me rau tawase kina na siga makawa kei na dua tale na siga vou. Out. Ia, ya na veivanua sa cauraki tiko mai kina nodra dui nanuma ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vakavinavinakataki tiko na veitokani, levu tu na noda nanuma, da tukuni vaqo me na sogo vakatotolo. Da lai nanumi ira drakai tiko a veiqaravi, se bera ni yacova tiko na nodra quota, nodra cava, na kedra isau era taketaka tu ena dua na siga. So era tukuna vacake, tukuna sobu, so era kaya vaqo, vaya. Se cava eda nanuma, e levu tu na veika sa da veitalanoa. Qo dua na veitalanoa sa musoi sara tu ga. So sa ra tukuna sara tu ga. Sa kua. Sa lai dua na turaga naita ya, Honourable Aliki Bia, sa lai biuta tale na nona post. Na turaga naita qo. Kemudou, sa lai masulaki sara ga me sa sogo vakadua. Qai vakaivola vaqo ko ira. Sega, o keda ga, me da masulaki ira na luveda, o ira kece na dau lai vagataka tiko na vanua ya me ra vakavukutaka, nodra vakayagataka, da gole lesu mai Suva, mai tuba. Ia, au qai raica tale tiko ga na kena dau rairai vinaka vei au mada ni San Francisco qo, ni au dau gole yani na veivale ni danisi vaya. Au gole mai, vica na turaga ni Viti, eratou veiqaravi toka na dua na block San Francisco, ratou tukuna sara, mai doorman tu mada. Qo dua ga na ka mo na cakava, tara mai na suit qo, keirau sa qai dau lai rua tiko, dua na taciqu tale mai Nabukelevu, mai Kadavu tale ga, ka qai dau tukuna tiko o koya vei au, okay, ni dua e curu mai, taroga vua na nona ID. Vaqo me yacova na yabaki vica. Veitalia mada ga ke o raici koya ni se vakaititoko mai, taroga ga yani vei koya na nona ID. Au vaqo, oi. Na gauna mada ga era qai dau lako mai kina, sa rawarawa sara ga, ID, sir, ma'am. So sa qai dau vaka vei biliga tale na veitalanoa me ra veidredre vakalailai. What do you think? How old I am, eh? Me ra taroga, cava nomu rai, ni ko raici au tu mada ga mai qori, sa vulavula tu, I'm your grandmom. Kila me ra tukuna mai vaya, eh? Sa qai dau kena isau ga ni vakamalua. It's company policy. Ira sa qai dau dredre tale mai, vakasamataka e dua ya me sa 50 vakacaca, o sa raica sara tu ga yani. Io, na rawarawa ni veitalanoa, era tara mai nodra ID, ra vakaraitaka, okay, sa qai lako i loma. Se veitalia e lako mai tuba me kana tavako, lesu tale i loma, e check-taki tiko ga na nona ID. Au vakabauta niu raica tiko dua na video, au vakabauta dua na valedanisi e Carnarvon Street ya, e taba tu kina na bogi ni oti na Coca-Cola Games. Sa qai lako tale tu i kea na spoil. Ko ira qo, era sa lai mateni beka ga na rogoca tu na music. Au qai dau vakasamataka tu na gone, noda gone. So era dau oti sara ga na Coke, era lako na Swiss Rally. So sa dau, e, tou sa qai lai sota tu ga. Kea na bula tu ni, e sega ni ka vou na ka e caka tu ya. Ia, o koya ga sa vakaraitaki tiko ya. Se vica na aua mada me sa na sogo kina. Baleta ni sa dau lai yaco sara tu na mate, na veibuturaki, na veika taucoko vaya. Koya sa ra levu tiko kina kauwai mai na noda vanua lomani o Viti, e. Ia sa vaka tiko vaya na veitalanoa, so sa tukuna 12, dua sa tukuna mai qo, eratou na vaya mai valedanisi, eratou lobe, eratou na gagadreva tiko ga, eratou silini. Eratou na lobaka, lobaka, lobaka vinaka sara ga amu taga. Me sa oti taucoko sara, sede. Oi lei, sa qai o gole i tuba. Vakasamataka, sa so na gauna mada ga na kaukauwa ni viviri tu i loma ya. Eda dau vakasamataka tu. Sa lai yaco mada ga, sa lai vo e 20 na dola vei iko. Sa qai vosa kamikami tale tu, matavalevu. Tara ga mai na 20 na dola qori. Qai taura ga na 2 dola qo, tou qai time-taka ga na first bus tale yasayasa. Via vatu ya, cawadru ga mai ni sa vodo tu o wai. Ena veigauna taucoko sara. Au vakabauta levu rawa ni relate tiko na vakasama qo, e. Ena yakavi ni veiqaravi daidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani. Vo toka vei keda e 10 na miniti me 3 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Vakavinavinakataki tiko na veitokani. Bula vinaka Jeirara Vula Mafi. Vakatalega kina vei Triza T. Kai, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. E dua na sere me nanumi kina o ira na gonevuli Gospel High School, ra pass out parade nikua. Vakabibi vua na luvedra, Adi Litia, ni sa bula vinaka. Bula vinaka marama kai, Vinaisi Seruvatu, City Levu San Francisco, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Andy Bawale, vakatalega kina vei Joe Saro. Ni bula vinaka sa, vinaka na sema tiko mai. Turaga naita Michael Leviti, Rusty ga Rusty, malo, malo. Tau Mere Saturu, Ilaitia Tamaibeka. Na vale bro. Excuse me. Vakatale kina vei Tiko Seini Taufa. Bula vinaka Stephen Charlotte. Vinaka na nomuni rogo sere tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Sakiusa Nawai. Vakabula tiko vei Penaia Drauna mai Nilfield Estate. Legalega mai Nadi, dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Ben Sarewa, tavalequ mai San Rafael, o Salanieta Codrokadroka kei Iva Codrokadroka, dou sa bula vinaka. Vakatale kina vei Ben Sarewa ena yakavi vinaka nikua. Tiko Seini Taufa, bula vinaka, Nau Pasipa, vakanuinui vinaka, nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Vakatale kina vei Waisea Busanti, dua na, me nanumi tale ga Pita Golea. Vakarorogo tiko mai Batiki, Lomaiviti, ni sa bula vinaka na sema saka tiko mai na loma ni yanuyanu ni vakaturaga ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatale kina vei, vakabauta dua noqu au biqo, Losevate Ligairi. Se rau yaca vata beka, dua na vanua beka ena vuravura oqo, dua na matanitu ena vuravura oqo sa tu kina noqu au biqo, Losevate Ligairi, ena. Okay, a tomani noda rogo sere. Qo na italanoa mai vei Bale Koroi kei Tumuda. Na moli mai yadua e Batiniwai, e. Ni bula na somi moli tiko. Kamikamica. Moli ni yadua qo. Meleni. Ai, taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wa ni siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curumi au, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke. Tu cake mada mai tu isi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kau ai nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 amu sa dege. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Manoa Masi kei iratou na matailawalawa na KVT Tribe oya. Vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, sa noqu lewa nodaru gauna. Kemuni ga o ni sa mai vakaseva. Sa vakadonu vei keda na Kalou, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. O Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Ni bula vinaka mai kevaka o ni sa qai sema mai ena wase ni gauna oqo. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turita na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi keda na 4 ena 6 na miniti. Vakabula mada ga na sere ka tarava vei iratou na matailawalawa na Edi Bawale. Dua na sere. Una, ratou lagata na kabu ni Delai Kade. Qai namaka toka mai dua na gauna lekaleka mai qo. Vakatalega kina vei Sarah Farrell, se Farrell. Qo rau vata beka vata kei Andy Farrell, na coach ni dua na timi ni rakavi mai Europe. Bula vinaka, e a mai Illinois. Bula vinaka Miss Farrell. Vakatalega kina vei Tukai Lada, ni bula vinaka saka sir. Kerea tale tu ga mai na sere kei Lucy. Au na qai vaqara mada na sere kei Lucy, Tukai Lada. Ni rawa ni qai tukuna mada ga mai, Lucy, na matasere cava e lagata Tukai Lada, au na qai biuta yani vei kemuni ena dua na gauna lekaleka mai qo. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, vei kemuni taucoko sara, vakabula tale ga vei iratou na matailawalawa. Nei turaga Yanu, nei Buka Mara, kei iratou na matailawalawa na BSP, se na Bank of South Pacific, ena gauna oqo ena vuku ni veiqaravi, oqo eratou dau soli policy, rawa ni o ni insuataki kemuni ena BSP Life. Kemudou taucoko sara na staff ni BSP Life, noda vanua lomani o Viti. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na iwase ni gauna oqo ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ena 12 na siga sa oti, bulataki, niu cavuta na vakabulabulataki ena remix ni Vorovoro ni Dodomo mai vei iratou na Cakaudrove Vibes. Au vakabula tiko yani vei taciqu Keri Damudamu mai Ukiah, e dua na city totoka, toka voleka toka, e yawa toka vakalailai mai vei Santa Rosa, na vanua era lelevu toka kina noda na iTaukei. Kevaka o na gole i San Francisco mo gole i Santa Rosa, e via vaka toka mo gole i Suva, San Francisco, mo gole ni vai na Matakula, se sa via yaco sara tu ga ni Sigatoka, mo cici tu na highway ya, e. Na mo yaco yani e Santa Rosa. Io, vakalailai tale yani cake, au vakabauta ke na mai cake tale ya, via vaka me toka tale yani vaka i Nadi se Lautoka, taciqu qo mai Ukiah. Au vakabula tu yani vei Keri Damudamu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni taucoko sara o ni sa qai sema tiko mai ena nodatou vatavata qo ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei, okay, au sa qai taura rawa, voqa ni ua kei Cakau, Lei Lucy, au na qai vakatagitaka yani ena dua na gauna lekaleka mai qo. Ia, gauna mada ga qo, tou rogoca mada na kena vakabulabulataki se na remix mai vei DJ Maxden, oya na Vorovoro ni Dodomo, mai vei iratou na matailawalawa nei Keri ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Koya, kevaka sa via bibi toka na taba, yavalata vakalailai, rawa ni o tu cake, yavalata na yagomu, rubilaka mada dua na kaila, kaila vei na lalaga, e. Distress taki iko vakalailai. Naka, naka, naka. ni voroki kina nodaru veilomani. Ke sa dodonu beka, tukana mo goleva na sala tawayaga, mo biuti au tu yani. Loma ni vale, vaka meu sa galala mai. Na sala vuka ni gusudra, tukana meu rawai. Rogo vosa beka mai vu ni noqu leqa. Mani vuna kina meu biu vakayawa tu. Loma ni vale, vaka meu sa galala mai. Na sala vuka ni gusudra, tukana meu rawai. Rogo vosa beka mai vu ni noqu leqa. Mani vuna kina meu biu vakayawa tu. Mani vuna kina meu biu vakayawa tu. Mani vuna kina meu biu vakayawa tu. Totoka na domo i Semi Keli kei iratou na matailolo totoka, na kabani delai keda ena sere kerei tiko mai vei keda ena yakavi vinaka nikua, na italanoa ni nodaru gauna. Lei, sivi keda na 4 ena 20 na miniti. Se bera ga ni da rogoca e vica na itukutuku e vakau tiko mai vei keda ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni donumaka tiko na gauna ni vakasigalevu, so sa qai vakasigalevu tiko qo, vakasigalevu bera tu e Mereke, mai na noda vanua lomani o Viti, sa gauna tale tu ga ni vakacegu kei na vakasigalevu. Raica tiko qo, dua na noqu turaga naita, era biuta cake tu qo dua na itaba. Oya na itaba ni Nunu Vasua, mai Nairai. Sa bau totoka sara tu ga. Vola tu o naita Amori. Rabaki oti ga qo e Santa Rosa. Ni bula vinaka sir, vinaka saka vakalevu na itaba totoka oqo, sa qai vakavuna tu na noda mai wadrawdra balavu tu. Eda qai mai vakaraica tu yani na itaba oqo. Oqo e dua na fiber, e sa sinai vinaka sara tu ga e loma na vasua. Qai vola toka na turaga oqo, pai karai. Ko kila ni koya, ko dai vakavinaka sara tu ga, vola sara tu ga, baci sautu tu ko Nairai ena vasua, dina sara. Levu sara tiko na itaba ni kena vakilai tu na sautu ni noda qoliqoli. Au raica tale tiko ga dua na itaba na Facebook. Mai na koro Muanaira, Fulaga mai Lau. Qo sa ra canu kai koso mai vata kei na yavirau. Sa dua na ka na sautu ni vanua, ni ra Era cavuivuvu sara ga na turaga, na marama, o ira na gone, era lai yavi rau mai. Da kila vinaka na yavi rau. Vakayagataki sara tu ga kina na kena ivakarau ga se vakarau tu na tukada mai liu, mai Muana i Ra. Au dau vaqo, era dau tukuna tiko na vanua cava dau sautu tu kina. Oya na kakana, e. Dau tukuna noqu nau, keitou mai Ono-i-Lau baleta ni yawa sara tu yani, bu! A doko ni vuji, a veimataqali ka tavala rawa, sasalu ni waitui, tu mai vanua mai. A vaqo, okay. Io, ko qo sa qai mai raica tiko qo, ko mada ga na vasua ra tu qo mai Nairai, sa bau tiko vinaka sara ga. Voleka sara tu ga ni oso tu dua na lunch taucoko, moli rocket, rau sota na siga levu vinaka nikua. Qai dua toka na kena kuro tavioka. Koya, yavi rau, vala toka vei iratou wekada mai Muana i Ra, Fulaga, mai na yatu Lau. Au vakabula tiko yani vei tavale Fox Tuiwai, au toboka kemu itaba ena itaba ni yavi rau mai, kila ni tiko beka ga na iteitei, se baci ko Jibi Suki tiko dua na vanua ya. Ia sa vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay. Tou sa ladeva mada yani na vuku ni vakasama tou tiko kina ena nodatou yacova mai qo na aua, meda rogoca yani kina oya na veitukutuku taucoko sara e vakau tiko mai, meda mai rogoca ena yakavi vinaka nikua. Tou na tekivu ga ena dua na soqo keimami nanamaki tiko kina, oya ena Bay Area qo, mai na East Bay. Ka 20 ni siga ni vula o Me, 5 na kaloko ki na 11 na kaloko ena siga levu ni Wele, sa lai siga levu tale, na bogi, e, 5 na kaloko ena yakavi ki na 11 na kaloko ena bogi, oya na Kava Barrel Party ni Bula Bay Volleyball. Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party, rogoca qo, 50 na dola prepaid taka rawa. Sauma vei Peter Isaac, naba ni talevoni, 408 637 3284. Raica, kei keitou tou sa vili niu tiko na gauna qo, lelevu sara sa, ei, dua na Kava Barrel qo, qo, qo. Au sa tukuna ga yani qo, sa vo lailai sara tiko na tikite. Se volia rawa e dua na nomu ena gauna sara ga tou veitalanoa tiko kina qo vei Peter Isaac, PETER, Isaac, ISAAC. 408 637 3284. E tiko tale ga na ilavelave qo, rawa ni o raica ga na Radio Bula Duavata Facebook page, rawa ni o qai vakamuria na kena itukutuku. 50 na dola, prepaid taka rawa, se sauma rawa, sa tolu, e a vaka tu me dua na vatu, tolu na manumanu, e? Ia sa gole ga ni loma, laveta tu ena ligamu, baleta ni ratou sa na cevu tu i kea na ratou veivakamarautaki tiko na Voqa kei Munia, ratou na turaga yanu qo. Mai Vanuabalavu, vakanuinui vinaka tiko yani vei turaga yanu Josateki Wainiqolo, kila sa tereni koya sara tiko ga dua na turaga ni Yasawa qo, Jeb Bainivalu, drau bula vinaka na veiwekani. Ka na tiko tale ga kina, dua tale ga na dau veivakamarautaki tiko vei keitou, ya Mereke, ni Mereke turaga yanu, Tiotio Lomani. Ia, rogo sere, oti ya, ena dola tale tiko ga e dua na ba. Vei kemuni na dau veigunuva na wai ni sabutu, 7 na kaloko na dola kina. Ia koya, iko sa na qai volia ga na memu. Na ka taucoko e okati 50 na dola, ya kemu vakayakavi, karitoa, wele, puaka vavi, chop suey, beef, e vakatale ga kina na chicken palau. Ka 7 na kaloko na qai dola kina na ba oya, ka o sa na qai saumi yaqona tu yani me yacova mai na 5 ki na 11 na kaloko. Lako i vale ya, sa tawa na kete, cava tale era dau tukuna. Rawa ni lai sava tale ga na mata, rawa tale ga ni qai lai tawa na cava tale. Ia, na ka taucoko ya, ena vakayacori eka 20 ni siga ni vula o Me, 5 na kaloko ena yakavi kei na 11 na kaloko ena bogi. Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party, featuring Voqa kei Munia, na vakayakavi kei na saumi yaqona, mai na 5 ki na 11 na kaloko. Ena vakayacori ena Sapphire Banquet Hall, 24989 Santa Clara Street, California, 94544. Ia na itukutuku vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei keda ikarua ga sa roro voleka tale tiko ga mai na nodratou kanavata ratou biuta vata tiko. Na Ono Foundation USA, qo nodratou seafood banquet, ka 13 ni siga ni vula ga qo, 2 ki na 7 na kaloko ena bogi. Na cava na inaki ni kana, 100 na dola na tikite, e veivuke tiko na Ono Foundation, vei iratou e 11 na koronivuli mai na yasana o Kadavu. Kevaka beka e dua nomu tikite, qiriti Ana Sakuri Tamana, koya tale ga na qai vakamatatataka tiko vata kei Lepani Vunituraga kei Sera mai Qiri na veika ratou vakayacora tiko na gauna sa na vakayacori tiko kina na kana, ena mai na 2 ki na 7 ena macawa mai qo. Ana Sakuri Tamana, 707 228 2037, Seve Diciba Bolabiu, 408 775 3723. Ia, e rua na itukutuku e yaco tiko mai vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ka da vakavinavinaka tiko vei kemuni na veiwekani. Au na sureti kemuni, kevaka e so na nomudou itukutuku, kevaka me dou tiko mai Viti, se mai Igiladi, se mai Australia, New Zealand, dou vakarau vakayacora tiko dua na soqo, kila na cava? Qai biuta ga mai dua na message ena Radio Bula Duavata page, keirau tu vakarau tu me keirau na qai kacivaka tu na nomudou soqo se na vanua cava ga ena vakayacori kina ena vuravura oqo. Ia, na itukutuku vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakanuinui vinaka ena veitokani ena Radio Bula Duavata. Vei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai, duidui na itavi da vakayacora tiko ena gauna oqo. So era savasava, so era sa qai yadra moce, so era sa qai vakarau moce yani se vakarau koto yani. So e cava tu, era vakanananu balavu tu beka. Oilei, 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 oilei. Ia, vakanuinui vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Eda na vakarogoca qo e dua na sere me baleti e dua na gone yalewa o Lucy. Au vakanuinui vinaka yani kina vei Ama Seni Loli. Ni bula vinaka, ni bula vinaka marama naita. Vinaka sara vakalevu na duavata tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Li Tamana Levu. Vinaka sara vakalevu na veitokani. Kei kemudou taucoko sara na duavata tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Duidui na itavi da vakayacora tiko, da rogoca mada e dua na kena ka vou sara ga qo. Qo mai vei iratou na Voqa ni Ua kei Cakau, na italanoa kei Lucy, nomuni taucoko sara na vakatokayacataki ena yaca rogorogo vinaka oqo, na Adi Lucy, ena yakavi vinaka nikua. Lesu tale na gauna me muri ni tale na noda rumu. Leilusi keka ni etemu mai lala vukavuka. Na ruvei kilai ena gauna. Au a rogoca e dua na domo mai lomalagi sa tukuna, vola. Sa kalougata na tamata sa mate, sa mate ni sa tu vata kei na Turaga. Ni na vakacegu mai na nona cakacaka, ena qai muri koya na nona ivalavala. Sega beka ni kena lewa mo soko e wai. O dau qito kirikiti ni ko a se tu voli mai vanua. Qai mai volivoli vola e Suva. Na isoqosoqo e Kinoya, ko lewena ra na Uqoroya. O kena kavetani kina, na kila oqo ni kemu vila. Mai na buto ni tuitui ra tukuna. Kina tuvuka ni qito dou laki taura. Nodra irevurevu na vuna masu vanua. Itokani vakaqito mai kina era e luma. Vakavetanitaka tale ga na timi ni noda vanua. Dou laki rawata mai na icovi ko vula. Kidavaki iko tu na mosi ni ulu ka misa kemu mate. Ko vosota ka mai vunitaka voli ga e vale. Vakabibi na mosi au vakila. Ko mani gola kina ki vale ni bula. Ni lovi ka kunei na mate ena mona. Sele ka sagai me luvu mai na vucea. Suka mai vale ni bula, davo voli ga e vale. Ni vaka me sa bera na nomu qaravi. Sa dreve na icula kei na wainimate, na waqa mala sa dai kele vaka. Io, sa dina sara, vakaciloloma vei keda na italanoa ya me baleti Makiti Raratabu. Dua na cauravou ni Matakana mai Ono i Lau oya, sucu voli na koro, vuli voli ga mai kina, gole mai Suva, mai tomana na nona vuli, lai yaco sara na vuli torocake na maritime, sega beka ga ni kena lewa me soko e wai, da rogoca tiko ga na sere totoka me baleta na nodra bula. Keimami suva tu mai kina na cauravou qo. Dau qito volleyball ga mai, lakolako cake sara tu ga, lai timi ni Viti sara, kavetani, lai winitaka sara na metali gold na Oceania, qai sevu ni nona, na kena gauna me winitaka kina Oceania na noda matatimi ni Viti ena volleyball. Ia mai kalouca sara ni sa mai kau tani tale na bula, brother, ni goni ena dua na gauna lekaleka sa oti. Ia na kena italanoa vei keda mai vei iratou na matailawalawa totoka ni turaga naita Kitione Vunisasari, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo toka vei keda e 13 na miniti me 5 na kaloko. Au a rogo raica tiko ga qo dua na itukutuku mai Labasa. Sa lai tukuna vei iratou na tabana ni ovisa e dua na daunibisinisi. Dua na ka au sa na vakarau vakaraitaka yani qo, e cava? Na luvequ gone yalewa sa yali mai vale, yabaki 18. E butakoca o koya e 31,000 na ilavo mai na noqu bisinisi. Au vaga qo. E sa dina. A gauna qo sa vaqarai tiko na gone yalewa ya, sa yali tu mai vale, yabaki 18. E kauta vata kei koya e dua na ilavo ni kena cicivaki tiko na bisinisi nei tamana. E tukuna na nona tata vei iratou na ovisa mai Labasa, 31,000 na dola. Ia, da na qai vakamuria tiko na itukutuku oya ena dua na gauna lekaleka mai qo. Namaka tale tiko ga mai, sivi na 5 ena 10 na miniti, keirau na qai sema tiko yani kina kei na noda qasenivuli, Paula Qereti, na taro cava ga o ni via taroga. E matau ni dola tu na nodatou vatavata qo, e. So dau via taro tu so na veika, so na ivakarau vakaviti. O ni raica ni sa dau vakayacori so na vanua, vaka me dau malewa tu beka vei kemuni. So beka era vakataroga e donu beka kena qo se cala. Eda dau veitalanoa ena veiyakavi ni Lotulevu kei qasenivuli. Oya ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Eda na qai veisemati tiko kina ena vuku ni noda veitalanoa, noda program vakamacawa vakatokai tiko na Noda Viti. Tiko ga na vakasama mai Ono-i-Lau, e dua na cauravou ni Ono-i-Lau, ena kavetanitaka tale na noda matatimi ni Drua. Oya o Tevita Ikanivere. Ka sa lesu tale ga mai e dua tale turaga, Meli Derenalagi, era dau kavetani tale tu ga ki na match day 23 ni oti e tolu na macawa. Qo e dua na sota bula qo. Na siga Vakarauwai sara ga qo, HFC Bank Stadium. Tukuni ni sa vakarau lako tale ga mai qo e dua na cauravou e loka tiko, tukuni na rawa ni potential debut o koya. E rawa ni qito ena isevu ni gauna, sa name-taki toka ena tutu ni veisosomitaki ena loka o Etonia Waqa. E dua na cauravou qo e lako ga mai na matatimi ni Drua ena dua na short term contract. Kena ibalebale da na qai raica mada. E qito tiko na matatimi ni Bay of Plenty, oya ena NPC mai Niusiladi, ka sa qito oti tale ga ena under 20 ni noda vanua. Ia, sa lesu tale ga mai o Joe Tamani, na mai pair vata kei, ia, Iso Nasilasila ena second row, vata tale ga kina na turaga dau wing tale ga, Taniela Rakuro, sa mai tekivu tale ena left wing. Ka vakatoka vaqo na nodatou matatimi. Haereiti Hetet, toka ena itutu ni loose head prop, Samuela Tawake ena itutu ni tight head. A qai hooker, kavetani, Tevita Ikanivere. Iso Nasilasila rau na pair vata kei Tamani ena itutu ni loka, se rau na second row. Ka ratou na toka ena itutu ni loose man, se ratou na flankers, o Vilive Miramira na blind side, o Kitione Salawa, qito vakavinaka sara cauravou qo na open side. Ka na itoka o turaga naita Elia Canakaivata, qito vakasakiti tale tu ga ena itutu ni naba 8. Lesu tale mai o Frank Lomani, sega, tiko o Frank Lomani vata kei Teti Tela, rau vakadeitaki rau ena itutu ni halves combination oya. Rakuro, ka rau na pair vata kei Celestino Ravutaumada ena itutu ni wing, rau na toka ena centers, Kalaveti Ravouvou inside, Iosefo Masi outside, Ilaisa Drosese ena itutu ni fullback. Sa ratou toka na tutu ni veisosomitaki o Aseasa, Mesulame Dolokoto, Livai Natave kei Jone Kuraduadua. Vakatale kina vei Waqa, vakaraitaki tiko ni oya. Meli Derenalagi, kavataka na back row, Peni Matawalu, vakatale kina vei Kemu Valetini kei Eroni Sau. Qori na noda matatimi ka na sota tiko vata kei na matatimi ni Wellington Hurricanes ena sivi na 2 ena 5 na miniti ena siga Vakarauwai. Vei kedatou ya sa Siga Tabu tiko ena vei 7 na kaloko ena yakavi ni Siga Tabu. Ia, dua tale ga na cauravou tale ga link, cauravou, kilai tale tu ga na nodra turaga ni tubutubu ena vuku ni qito, o Isaac Walker Leawere. Na qito tale tiko ga na ka 50 nodra qito ena Super Rugby, ka na mai qito tale tiko ga ena siga Vakarauwai qo. Vakatale ga kina o Kini Naholo. Dua tale na cauravou qo, vakasakiti sara tu na nona qito. Nona se volivoli kina na, au vakabauta na Cuvu College. Sa gole, sipi yani tai, vakamurimuria ga na tuakadra. Ia qo sa qito vakavinaka sara tiko o koya na matatimi ni Hurricanes. Start tale ga na wing, vata kei Salesi Rayasi ena qai toka mai na itutu ni veisosomitaki. Qo na luvei Filipe Rayasi tale ga. Dau qito tale ga ena noda matatimi ena veigauna sa oti. Ia, au kila ni levu sara sa look forward sara tu ga mera na lai raici rau na Savea Brothers, Julian, o Adi Savea, kei iratou taucoko sara na dauqito, o na Barrett, ena yakavi ni siga Vakarauwai sara ga qo. Ia, mai na noda vanua lomani Viti, na qai curumi tu ga na cheer vei kedatou na sema toka yani Mereke. Ia ga na veitalanoa na noda matatimi. Dua na matatimi vinaka sa biuta vata o Mick Byrne me na qai saga me na coqa yani na matatimi se na cagilaba mai Wellington ena siga Vakarauwai sara ga oqo. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turuta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273. se email ki na fijicoverstorep@gmail.com. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa ivau mai ra. Na kena rui dau masiti veitagici dina tu na dra. Au sema kina na vanua e rua. Na ivalu ni lotu ka taumada mai. Veilecalecavi ni sega tu na veikilai. Rarama vakalotu me bau vakacilai. Sega ni ka rawarawa na kena sagai. Sa buki na nuanua, e wai nunu mai Bua. Tuvakai valu kubulau me raravuta. Ka seqali voli kina tikina makawa o Vuya. Uli raviravi saqo na tagi ni vanua. Turaga Tui Vuya, rogoci e nodra tagi. Sa sega ni toka wale na turaga buli raviravi. Tagitagi valu e qalo wase yani, koro ni vakawati nei gane na lomani. Sa rogoci mai na Nukuloa, utubu ni nodra leqa dina. Mosita tu na taukei kei na tawia. Ni a sema veiwekani na gane i buli raviravi. I vua ni tagi valu e Nacolati. Tui Yavulevu tikina makawa o Tokaimalo. Nona mataivalu, cava tu na kana iviravo. Dou lako kusarawa, me cakece me ra davo. Mai viriviri kena bai a Tokaimalo. Sa oti na ivalu, me ca era sa vakavuai. Kena lewa, me ra suka lesu mai. Buli raviravi, qai tataro ka vaka. O na mulomulo me icovi ni qaqa. Dou tiko ka tawana, sa iqusi ni loaloa. Gomesana isosomi, ni yavutua na Nukuloa. Buli na mulomulo, me iliuliu ni yavusa. Nodra kawa era waka ni lolokula. Basika mai e vuqa na yaca rogo sara ka kilai. Era cina ra masetu edai. Sa Josua Rabuka waqa era qase ka tuakana. Isimeli Radrodro ka bau toa ni vala. Daurai vuli rogo sa i Kitione Radrodro. Sota wacavuta na lewe ni vuvale rogo. Na tukadra vakavica sa ira era biu koro. Nodra yavu ena Nukuloa sa lala koto. Baudua e Manidia, vakacegu ni qaqi ni suka, e cegu ka mai tu voli e vanua. Alipate Radrodro, na yaca ra vakatura, iliuliu ni bose ni yasana o Bua. Vakavinavinaka, cecere ka vuabale, vei ira na turaga, na buli raviravi, nomuni veiciqomi, veivakaitaukeitaki, na veimosimosi tiga ni veiwekani. Nomuni veiciqomi, veivakaitaukeitaki, na veimosimosi tiga ni veiwekani. Nomuni veiciqomi, veivakaitaukeitaki, na veimosimosi tiga ni veiwekani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ladies and gentlemen, I'm your DJ. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na veivakamarautaki ya vei marama naita ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kauti keda vakavoleka tu ga mai ki na gauna ni noda veitalanoa kei na noda qasenivuli, da vakavinavinaka. Eda sa veirai sara toka ena matanavotu ena kayavi ni siga dakuna edaidai. Vakavinavinakataki tiko ni rawa na oni tiko rawa tale meda mai veitalanoa, turaga qasenivuli. Kila lelevu tale ga era dau vakatataro tu, levu na nodra taro, rawa ni oni vola ga mai na nomuni taro ni da sa yacova tale mai e dua na vula vou. Nikua sa ikava tale ni siga ni vula o Me, ikalima ni siga vei iratou turaga qasenivuli mai noda vanua lomani o Viti. Era dau vakatoka na qase qo na vula i doi. Bula vinaka turaga qasenivuli. Vakabula mada ga mai vei ira na veiwekani Radio Bula Duavata. Daru qai sereka mada vakalailai na vula oqo ni se bera ni daru toso ena nodaru veitalanoa me yacova ni qai lai cava ga na gauna au sa vinakata me cava kina na ka e vinaka nikua. Qasenivuli. Sa malo, vinaka vakalevu sara, sa kemunu bera vakalevu, kemunu se siga dakuna, keimami Viti sa siga vakatilivola. E yacana mai ono a siga Faraite. Siga Faraite, ia. Siga Faraite, ia. Ia, na muisau ni taro, baleta vula i doi, ia doi, ia kacu, e. E yacana levu vanua i Viti, e yacana tiko ga doi. Ia vei keda mai Lau, a selavo. Na selavo, vula i selavo. Selavo, io, selavo. E yacana tale ga mai Vanua Levu, so vanua mai Vanua Levu ra kaya tiko a selavo, e. E sega ni doi, vakacaca mada, e. E so ra nanuma tiko ni kainaki tiko ni vula o doi, na vula i sega ni doi, na vula o Me, ni matai ni Me sa tekivu kina na vula i sega ni doi, ia sega. Oi. E sega ni tautauvata sara, sega vata na matai ni Me, qori na vula vakapalagi, e? Na vula i doi, noda vuli, nodra vula na qase, era raica ga ni sa se na doi, qori sa vula i sega ni doi. Kevaka se bera ni se, se bera ni kena vula. Era sega ni dau raica, oi, matai ni vula o Me, kena baba sa se vula i sega ni doi, sega. Baleta era sega ni dau vakayagataka na ivola ni vula vakapalagi, e? Era raica ga ni sa se na salavo, era sa kaya, oi, sa dua vula vou. Vakaraitaki na tosotoso ni yabaki a se ni salavo. Vaka Balolo, era sega ni dau kaya, oi, sa matai ni Okotova, na baba sa vula i Balolo, sega. A Balolo, e vakatau ga nomu raica na vula. Raica ni sa vakacoko na vula, sa vakacoko a vula, ko na qai tekivu wili bogi, ka ciwa ni bogi ena qai cabe kina na Balolo. A sa qori ko sa kila tiko ni vula i Balolo. Ni so ra nanuma tale ga ni vula i Balolo levu, vata kei na vula ni veivanua i Viti e cabe kina na Balolo, e mada, e vula i Balolo lailai, qai muri a Balolo levu. Ia sega, levu a vanua e dua ga Balolo. Me vaka mai vei keda mai Moce, kemunu mai Ono, Lakeba, e dua ga siga ni Balolo, e sega ni rua. E qai, e so ga na vanua e rua, e rua dina. Ia vakatau tale ga na itosotoso ni vula. Ia na vula qo dina, vula ni sega ni doi, se sega ni salavo, e toso tiko na vula, toso tiko na yabaki, sa da via vakila na veisau ni draki, ni sa voleka na vula i vila, se vula i liliwa. Sa da vakila na kena veisau tiko na draki, vata kei duidui tale ga siga so ni levu na ika mai waitui, sa da namaka tiko mai na, ia, gauna tiko ga ni uvi. So vanua se kele tiko ga kina na uvi, sa sevu oti na uvi. Ia kele tiko ga na uvi vata kei na kauwai, kei na, ia kauwai se bera tiko na kena vula, me vula beka lako mai na qai vula i kauwai. Ia na uvi vata kei na tikau, na tivoli, kena vula e lako tiko ga. Vakacaca beka o na ivakamacala qori. Turaga tau. Vinaka sara vakalevu, vei kemuni na veiwekani, sivi toka vei keda na 5 ena 16 na miniti, talanoa tiko na vula i doi. E dua qo, dua vola ga mo kemudou, tukuni ni sa na kena vakamacala vakataucoko beka qo, oti na draki ca, e lailai tale ga kina na namu kei na lago, dau tau e dua na ucabi, na ivakabona ni duruka, se kina duruka kei na vico. Au qai rogoca vakadua, na cava na vico beka ya, qasenivuli? Na vico e vaka mataqali vata ga na duruka, ia sega ni tei. Na duruka e tei. Na vico tale ga sega ni laukana. Na duruka eda kania na sena, e? Oi, na vico. Na vico e vaka ga na duruka. Io, vaka na duruka, e tubu vakaveitalia mai ka bati ni wai, na ni vanua. Vaka vei au e sega mai Lau na vico. Levu ga Viti Levu. E Viti Levu. E vanua, vaka au vakaraitaka ya, e se keli tiko na uvi, vakabibi na yabaki levu na uvi leka. Tekivu na werewere. Tekivu na werewere, tei na uvi taumada. Dreu tiko ga na moli, sa oti kina duruka. Caka na kai legalega me revereve, kakana ni yabaki. Na kai legaga. Oi. Ia kena volai, oi, e cala beka kena, kena volai, ia. Kena volai. Na ivakamacala taucoko qori tau au vola ga o yau. Sa qai sa vaka sa veideweyaki raraba tiko. Au vola na gauna au sa tiko kina na daunivakadidike ni tabana ni matanitu. Au vola qori qai veikauyaki nikua, me yacova nikua se veikauyaki tiko na ivakamacala qori. Ia, e ka dina taucoko, ia, yaca na kai legaga se kai limila. Sa dina. Kakana ni yabaki o koya. Io, io, dau caka me revereve mai Waidina. Ia, e dua tani na mataqali kakana, qai dau vaka me sevu tiko, me kau i valelevu na revereve. Sa ni rawa ni vakamacalataka, vakataka toka na cava o koya? Na kai legaga, na kai legaga e vaka na kena, na tubuna se na qana, e vaka na qa ni uvi. O na raica tiko vata kei na drau, na veivaka na drau ni uvi, ia o koya sega ni vakalewe. E vakavuana. Oi. Na vuana ga na kai legaga, io. E tiko tale ga na kai lebulou, se na kai ledina, dau yacana tiko. Qori e vakalewena. Io, na kai legaga e sega ni vakalewena, e lili tiko ga na vuana, na vuana gona qori sa dau kau mai, qai mai yaca vakavinaka, e vakadrodroi na wai, me kauta tani na kena gaga. Baleta e gaga dina kevaka e sega ni yaca qai vakadrodroi na wai. E viavia mataqali vata na cakacaka ni abia, abia ni Viti. Ia. Ia sa oti ga qori qai caka vata kei na walai. Na kena itukutuku matailalai tiko vei au. Ia, yacana mai Waidina, ia na koro Nabukaluka, kei na veikoro e veivolekati Waimaro. Na vanua kece ga qori, e vakatokai me revereve. Tiko tale ga na yacana mai, dau caka tale ga mai Wainimala. Ia au sa guilecava na yacana mai Wainimala. Ia tiko tale e duidui na yacana mai Wainimala. Ia e caka tale ga kina. Vaka me kakana ni yabaki. Ia, mavola ni tomana na vakamacala qo, se ni kau ni vula o Me, se kina, vaka na makita kei na se ni kaloni, au ni a vara ni sa varataka ni drava tiko na waitui, Io, drava, io. Levu tu ga kina ika na vaka na daniva, salala, levu ga kina gauna tale ga ni vula. Ika qeleqeleni, e. Ke bale ni drava tu na waitui, a ratou levu toka ga kina mataqali vakaiei. Daniva kei na salala, e. Gauna ga ni qoli, e na sega ni yaga mo lai siwa, sega soti ni yaga. E tiko beka na vanua era dau kila tiko, ia ni sa rawa ni lako tiko ga na siwa. Ia, se na cocoka, ia, na gauna vakalevu ga ni qoli me rawa kina na, se na ba ni ika, e, se rawa ni vakayagataki na gauna qo, se na dai ni ika, me vaka na kawa. Ia, sa rawa ni vakayagataki tale ga na gauna qo. Vinaka sara vakalevu, ia ni da raica tiko ga na vula i doi. E dua na ka au vakawilika toka turaga qasenivuli qo, dou raica, da raica mada ga. Dou sa veitalanoa mai vakalevu ena vosa, e. Ni ko nanuma, baleta niu vakawilika toka dua tale ga na itukutuku mai vei kemudou. Na qo na vakamau, e? Se na kena tuvani mai na soqo me baleta e rua rau me rau sa mai vauci, me rau vakamau, mai na itekivu, me yacova sara ni lai oti. Au wilika mada ni vovoleka tiko mada ga ni, e sivia vovoleka tale tiko ni, au vaka ga qo, kemudou. E meca taucoko ga e vala tiko i loma ya vei ira na yalewa. E lako tu, e lavetaki tu kina e dua na kamunaga. Me yacova sara ga ni ratou sa lai vakatalevi lesu tale na weka, ko era mai tiko, e dua tale na kamunaga sa qai vala tale vei iratou, me ratou sa qai oti vakadua kina, ni boko mada ga na buka, dua na kamunaga. E na kena icakacaka mai liu, e. Ni talanoataki kina mada vakalailai vei keimami na ituvatuva ya, au kila ni kemuni ga ni a vakadikeva. Me keimami rogoca mada, baleta keimami lelevu ga sa tukuni tiko, e qori o koya na marama qori. Me dua sara ga vua na ivulo kamunaga. E mada ga, e na nona lakovi wale mada ga e dua na vulo. E sega mada ga ni wili kina ko ratou taucoko mai na kena itekivu na vakakabi vola lako mai ya. Ni vakamacala mada vei keimami. A vakabibi tiko vei ira na cauravou era sema tiko mai na ka e vinaka nikua ena veitalanoa oqo. Naka. Io, na matai ni ka meda nanuma, e duidui na kena cakacaka na veivanua, e? Kena karua, meda nanuma tiko nikua, sa cokovata, e sega ni cala vei au, donu vinaka, e sa cokovata tiko na cakacaka vakavanua, kei na ka vakalotu, kei na ka vakamatanitu. Ia. Ia, sa vaka me cokovata tiko, e so na gauna e duidui na kena siga, e duidui na kena iloku. Ia, me taucoko na vakamau, e na ka, sa vakamau vakalotu, sa vakamau vakamatanitu, e dau tukuni tiko. Io, na vakamau e ka vou, na vosa na vakamau e kau mai na vosa vakatoga, e lako mai na vosa vakatoga na fakamau. Na fakamau, kena ibalebale me vakadeitaki. Io. Vakadeitaki, io. Me vakadeitaki vakamatanitu se vakalotu. Ya na ibalebale ni vakamau. Io. Na cakacaka vakavanua, ni me rau vau kina e dua na tagane kei na dua na yalewa, sa da kila e tiko na kena cakacaka makawa, na lakovi vata kei na tabailago, na cava soti, e. Ia, na vanua e tini kina, e yacana, na vosa qo sa sega ni vakayagataki nikua, e yacana i liu na bukiliku. Oi. So mada na vanua, au sega ni kila na yacana na veivanua, ia na bukiliku. Na bukiliku, e kena ibalebale ni koya gone yalewa, baleta na gauna i liu ni se bera ni kau mai na isulu vakavalagi, na vinivo. O ira na noda yalewa era vakaliku vau. Vakaliku vau. Ia ni se gone yalewa, e lekaleka na liku vau. Dau viavia caga dua se sivia toka vakalailai. Na vau e tiko tale ga na kena, vaka me kena beleti, e sega ni kena beleti, e tiko na kena, ia, na kena ivesu, na kena ivau, e tali vakamaqosa, na dau yacana tiko na susuliku. Ia, me tali kina e dua na liku vau me baleti ira na gone yalewa se na marama. Ia na gauna ga sa vakawati kina, sa dau veisau na liku ni gone yalewa, liku lekaleka, me liku balavu. Na daku ni gauna ni lotu ni se bera na isulu vakavalagi, da raica yani e dua na yalewa kevaka e liku lekaleka, viavia caga dua, qori se gone yalewa. Gauna ga sa vakamau kina, sa vakawati kina, sa qai dau veisau na liku ni gone yalewa me sa liku ni yalewa vakawati. Ia na liku balavu, viavia beka e duruna. Se volekata na duruna, ia na liku, e liku. Au nanuma de sa lai yaco sara na nona quru lasa o ira. Ia, qori na isulu ira, qori. Qori qai muri sara mai, qai muri sara mai, oi. Ke bale ni, oi, ia, e levu tu na kena, na vakaraitaki mada ga ni se dua e gone yalewa, e mai vei kemudou mai na yatu Lau. E so era dau tukuni buki na ulu se dua tobe, tobe ni vosota. Ia. Donu. Ia, dina, ia, e Lau, sega ni o Lau ga, levu na vanua i Viti. E tiko na, kevaka o raica na itaba kei Adi Cakobau, ko e vakayacani kina na koronivuli mai Sawani. E levu na itaba se gone yalewa e tobe. E tovo tale ga mai Bau, tovo mai Rewa, tovo mai Verata, e levu tale na vanua, Somosomo, e tiko tale ga na tobe. Me yacova nikua, e so au sa donuya na tobe, au tiko mai Kabara, au tabaka e tolu na gone yalewa, ratou tobe tiko, au kila e so na vanua se lako tiko ga. Io, qori e tukuni tiko ni gone yalewa. Qai e so na vanua, na vanua era dau tobe kina na gone yalewa, e dua tale ga na gacagaca ni na vakawati se vakamau, na ikoti ni tobe. Me sa kilai tiko ni sa sega ni gone yalewa, sa vakawati. Dau kauti na tobe, qai dua tale na kena soqo lailai, na kena kana vata, e rawa tale beka ni dua na kena kamunaga. Ia dua tale na icakacaka, sala vata. Ia na sa na cakacaka makawa ga, koya gona au kaya tiko na buki liku. Na buki liku. Io. Qai e lako vata kei na magiti, e tiko na rua na itaba, e tiko na tabana veitagane, tabana veiyalewa, e dau caka na, vaka e caka tiko na tevutevu nikua, e dau na vakaisulu, na luveisulu, vakaisulu, luveisulu, e caka na veitenei, ena gauna ni kana. Ia, na veitenei ya, na itovo ya, au dau raica sara ga vakalevu na soqo ni vakamau. Me gole yani o tagane lai tenei koya nona nei me vaya. Ia, itovo makawa sara se qai mai. Ia, itovo makawa qori, ia, itovo makawa, ia. Ia, cava e vakadeitaka ya? Vata kei na tevutevu. Na tevutevu tale ga na itovo makawa, e sala na itovo vakavanua ni vakawati. Na kena soqoni iyau, e? Ni da tevutevu, e tevu na ibe, na masi. Nikua sa qai kena ikuri tiko na ilokoloko, se na pila, vata kei na yaya vavalagi, yaco sara na kopati, na cava soti, e sa ikuri tiko ni iyau ni tevutevu. Ia e liu e dau yaya ga ni tevutevu, ia na tevutevu ga na ibe vata kei na masi. Ia nikua sa levu na kena ikuri, ia na tevutevu na soqo vakavanua ni vakawati. E sega ni kainaki me siga vata ga kei na vakamau vakalotu, e vakatau ga vei keda, e? Vata kei na vakamau vakamatanitu. E so vei keda eda vakamau vakalotu, se bera ni vakamau vakamatanitu, so sa kena veibasai, vakamau vakamatanitu, se bera ni vakamau vakalotu. E dui vakatau ga vei keda. Vata kei na igu. Na kena igu, vata kei na levu nomu iyau, e rawa na rawa ni rawata kina na gauna. Levu ni nomu iyau, e. Nomu iyau. Nikua sa dredre na tabua. Au dau raica tiko, au kaya na nomu vakadidike voli na noda Viti, e. Ni da tou rai tiko ga yani ena gauna sa qai tawani mai kina na noda vanua. Na gauna qo eratou, ira muria tiko vakalevu o ira na wekada na Idia, na so era na veimatanitu vakamusulomani. Oya me dau saumi na kena dua na iyau se na dowry, e? Na, io, dina, iyau ni yalewa, io. Iyau ni yalewa. Io, o ira na yalewa era dau vakawatitakia. E so, o turaga sa via yabaki 60. O gone yalewa sa qai yabaki 13, 12. Sa kau tu ena vakasama ya, e. E, na nomuni vakadidike mai na noda vanua lomani o Viti, e, noda vanua o Viti, e a bau va tu ya, e dua na. Sega. Sega vakadua ni ra vakamautaki ira na gone ni ra se ka lalai tu vaya. E rawa ni vakamautaki, e rawa ni vosaki. Me vosakitaki na gone lailai me rau veiwatini, kevaka rau mata ni veiwatini. E mabali e sucu ga dua na tagane, qai sucu tale e dua na yalewa, e rau mata ni veiwatini, kena ibalebale rau veitaveleni, dua e luve ni tagane, dua e luve ni yalewa. Ia sa rawa ni sa caka tiko na veivosaki, me rau sa na vakamau, rau sa na veiwatini. Ia sega ni rau veiwatini ni rau se qai yabaki lailai, sega, e dau tiko ga na itabagauna e dau lavaki kina se vakadonui kina me rau na tiko vata. E mabali e sega ni vaka na noda raica ena so tale na matanitu, e dau vakawatitaki na gone yalewa lalai. Vei keda sega. Io, me mata ni veiwatini, ia nanuma tiko, o koya e mata ni watimu, e duidui vakalailai, e rua na kena itovo ena veivanua i Viti. Ke vei keda mai Lau, bau, ia, na levu sara ga na vanua i Viti, sega mada au sa vakamacalataka oti qo. Levu na vanua i Viti, dau mata ni watida na luve i gane i tamada se gane i tinada. Na vaka, na gane i tamaqu, na luvena yalewa qori na mata ni watiqu. Kevaka au se gone, au se bera ni vakamau, e? Io. Qori na mata ni watiqu. Keirau na veikacivi tiko ga, keirau rawa ni veikacivi na watiqu. Dina ni keirau sega ni veiwatini. Keirau veikacivi tiko, e, watiqu. Vaka me keirau veitavaleni. Io, na veitavaleni. Io, tou rogoca mai na Tulau, e vaka sara ga, e? E, dou tukuna sara, na tavale, qori a watimu. Io, dina. Io, e tavalemu tiko, baleta e kena icavucavuti ga ya, na watiqu. Io, io, dina. Io, kena ibalebale ga, sega ni kena ibalebale drau sa vau. Kena ibalebale drau sa rawa ni vau. Io. Io, e tiko e so na vanua i Viti, o Oneata, Vanuabalavu, Taveuni, kei na vanua e so e Vanua Levu, au sega ni kila e vei sara mada na vanua, au na qai vaqaqa dua na siga se vei na vanua e Vanua Levu. E wili tiko kina na veiwatini qori me veiganeni. Rau veitabui. Dina. Io, mai Taveuni, vakabibi, tauri Taveuni mada ga, i Taveuni, Taveuni taucoko qo, vata kei Vanuabalavu, vata kei Oneata, rogoca mada, na gane i tamaqu, e sega ni noqu nei, e tinaqu. Sa dina. Gane, io, e noqu nana, mai Taveuni. Io, kena ibalebale na luvena, e sega ni tavalequ, e ganequ. Keirau veitabui. Sega sara ga veitalanoa ya? Sega na veitalanoa, veitabui. Veitabui dredre sara ga qori. Io, au na itovo mai Taveuni, Vanuabalavu, Oniata mai Lau, vata kei na so na vanua mai Vanua Levu, kemuni sa na dui kila. Io, kena ibalebale, e rua sara ga na vuravura ya. E dua rau veiwali, e dua sa qai veigaluvi tu. Io, nomuni dikeva ya, na itovo se na ivakarau ya, se tekivu ga mai liu, se a dua tu ga mai qai mai tasere na kena vakasama me sa rua na kena iwase. E taro vinaka qori, ia, na noqu nanuma ga ni kena itovo makawa ga na itovo ni kila me rau veiwatini na veitavaleni. Io, a qai, e sega ni macala ni tubu vakacava me rau veitabui. Baleta e kune na levu ni yasa i Viti, ni yasayasa i ra, yasayasa i cake. Ia me rau veitabui, e kune ga ena so na vanua ni yasayasa i cake. Ia e tautauvata kei na nodra itovo mai Polinisia, Toga, Samoa, Hawaii, Niusiladi. O ira tale ga era dau vaqori, era sega ni ra veitavaleni me ra veiwatini na veitavaleni. Era veiganeni, e? E tautauvata mai Polinisia taucoko. Kena ibalebale, e dua na gauna makawa, e tolu beka na udolu na yabaki sa oti sa tekivu me veisau na itovo. E tekivu na veisau qori e Viti, noda vanua. Na dua na vanua ni yasayasa i cake. Vanua Levu beka, se Taveuni, se Vanua Balavu. Se Lau beka, e qai veisau tale e muri. Na nodra qai tawani Toga, kei Samoa, kei Futuna, na isevu ni kai Polinisia, era sa kauta na itovo oqori. Nikua, o ira na daunitovo, era vakatoka na itovo meda veitabui, meda wili vakaveiganeni na veitavaleni vei keda, na itovo oqori e vakatoka vei ira na daunitovo, me itovo vaka-Hawaii. Baleta matai ni vanua ra raica kina mai Hawaii. Ia na itovo, noda itovo keda i Lau vata kei na veiyasa i Viti tale eso, me ra mata ni veiwatini na veitavaleni, oqori e vakatokai me tovo vaka, kena vosavosataki vakavalagi, Dravidian, Dravidian. Baleta e kune, matai ni vanua era kunea kina na dau ni vakadidike ni tovo mai Dravidia, na Dravid, na kena ibalebale na ceva kei Idia. O ira sa yacana vei keda mai e Viti, eda vakatokai ira me ra kai Tamil, kai Telugu, kai Madarasi, eda kaya vaka yacana raraba, e. Baleta o ira na nodra itovo, ena tikina mada ga qori, e tautauvata sara ga kei keda. Era veiwatini na veitavaleni, na luve ni veiganeni, e. Ia na nodra itovo tale ga. O ira mai na northern beka kei Idia, ia na iwase levu ni Idia, era sega ni kai Madarasi, era sega ni vaka kina, era vaka ga na itovo ni kai Europe. E sega ni tabu, mai ka noqu kila mai Europe, e sega ni tabu na veiwatini vakaveitavaleni, ia e sega ni dau yaco wasoma. Io, ia, e dua na yasana ya. Ko ni sa vakaraitaka qori, sa lai vakayacori tale na veitabuki, e. Ena loma ni vuvale ni vaya, e. Dua na yasana rau veitavaleni, se veiwatini, dua na yasana, sa sega sara ga ni rau qai veitalanoa. Io. Sa qai veicava tale ko e dua, ko rau na veivugoni. So na veivugoni ya, e ceba ga momo, sa dogo ni raici vugona yani, sa vaka tale tu ga ya. Ia, ena itovo ya, se dei vakavinaka tu ga vei keda mai na gauna e liu, se lako tiko ga qo, se cava na nomuni rai. Ia, dina, dina. E tiko tale ga na veitabui vakaveivugoni, e? Au sega ni kila mai Kadavu, au kila ga vei keda i Lau, ni na gane i tinada, e rawa ni vakatokai me momo, ia kevaka o via vosa vua nomu momo, iko na kaya mudrau. I mudrau. Me vaya mo vagataka tu so na, io, se lako tu ga qo, e? Vosa vaka, io. Vosa vakarokoroko, e? Mudrau, levu noqu mudrau. Io, ni vosa vei nomu mudrau, iko sega ni veiwali. Iko na cavuta ga, iko na sega ni kaya na iko, iko na kaya na kemudrau. Kevaka o vosa, ia levu na gauna, kedrau na veigaluvi ga. Ia na itovo ni veivugoni. Sega ni Lau wale ga, levu tale na vanua i Viti, e vaka dau rokovi na vugoda, noda momo. Vata ga kina o koya na momo e dau rokovi keda. Ena kacivi koya, mudrau, se koya na vasu, se dua na vosa vaqori. O, na vosa kece ni vakarokoroko ya, o ni na rogoca na veiyasai Viti, sa dau rogoca qori, koya na vasu, noqu vasu, mudou, mudou, mudrau. Ia, e vosa ga ni veivakarokorokotaki, baleta ni sega ni dodonu ga me rau veitalanoa. Ia, ia, ia. Ia, sega ni rau veitalanoa vakalevu, ia. E sega ni veitalanoa vakalevu, ia sa qai dau vaka me dau veiwalitaki tale tu na na veiwekani. Ai, eda vakavinavinaka ni se dei vakavatu tu vei keda eso na noda itovo ena gauna oqo. Tiko na vakasama ni tovo, noda itovo vakaviti, e. Ni au dau vakasamataka na noda itovo na iTaukei, kevaka eda na muria vakavinaka sara ena gauna oqo, so era tukuna, dua na wekaqu e tukuna vei au, it will be time consuming. Ena vuravura ni toso sa da lako tu kina oqo. Au vaqo sa qai vakamacalataka tiko o koya vei au, e. Na cava na nomuni rai ena vuku ni vakasama ya? E kakua ni, meda kua ni muria na noda itovo, baleta e kania na gauna. Na itovo kece e kania na gauna. O kaya na ivakamau mai na vanua sa tiko kina qori mai Amerika, tamani kania na gauna kei na tamani kania na ilavo. Na vakamau ra dau cakava tiko na kai Amerika. Sa na levu ni voli sulu vovou, levu ni cava tale, na mama, na ka taucoko, na kana vata, na ka keke, ka kece qori, na dauveitaba, tamani sau levu. Na balebale beka ni ka e vakaraitaka ni o keda, ni da na tiko vaqo e dua na loma ni vale. O na, ni o via vakatotolo e dua na vanua, e? Se o na lako mada yani, kevaka o dua na ka e lili toka, e dabe toka na nomu tata mai vale. O na lako yani, na gauna qo sa lako mada ni ta, au kerea mada na, sa lako yani, io tara, sa tara ga. E dodonu mo dabe mada yani, o kerekere, o sa qai tu cake, o tara, o dabe sobu, sa o vaobobo, e vaka na noda itovo, e. Io. E vakamacalataka tiko e na pace ni bula sa lako tu na gauna oqo, sa todua tale na gauna ni noda na vaobobo wavoki tu. Oti ya da lai dabe, se lako mai dua na noda turaga i Suva, da cewa sobu, da vakaobobo, na kevaka na da muria na itovo dina, na noda na iTaukei. Io. E so na itovo ni kila, sa da sega soti ni vakayagataka se vakabibitaka, se a da vakabibitaka e dua na gauna, sa sega ni sara ga ni da cakava tiko ena gauna oqo. Io, e tiko na itovo sa sega ni caka, se sa lailai na kena caka, dua au nanuma tiko, au sega ni kila na yacana veivanua, so na vanua na yacana Vakataletubu, tiko tale na yacana so na vanua. Oqo na nodra, na kena marautaki ni dua na gone yalewa sa yacova na matanivula, e? Io. Io. E so na vanua dau caka, so na vanua e sega ni dau caka. Ia vaka vei au e dau caka vakalevu i liu, vakabibi ke gone yalewa ulumatua, e? Ia, me isevu ga ni nona matanivula me caka ka dua na kena magiti. Se na kena caka. Magiti, bogi vakataki tale ga. Io. Tevu na kena ibe, cava soti. E duidui vakalailai na kena itovo na veivanua. Au dau raica vakalevu ga ena so na vanua. Au sega ni dau raica vakalevu mai Lau. Au raica vakalevu mada ga na vanua au tiko kina i Suva, era dau vakayacora vakalevu na kai kau era mai Wainimala. Vaka, ka e bibi sara vei ira, e? Ia, dua. Io, au sega ni kila i vei tale na vanua. Mai Kadavu, i Cherry bibi Timinu. E dodonu me na bibi sara o kedra na ganeda, e? Io, e a dua na itovo ni vakaraitaka qori. Ulumatua, gone yalewa ni dua na vuvale, me yacova na matai ni nona, na cava na yacana ni a vakaraitaka mai? Na matanivula. Na nona matanivula. Oi, na Vakataletubu. Oi, na Vakataletubu na yacana. Io, ni dua na vanua, au sega ni kila i vei, vaka na yaca ga e votu mai vei au qori. Na Vakataletubu. Io. Na Vakataletubu ya, ni nona yacova mai na ulumatua, gone yalewa ni dua na vuvale, na nona isevu ni matanivula. Vakayacori sara ga kina dua na kena soqo, na kana vata, vabogi vakataki. Ya na itovo, na itovo ko tukuna sa, e so ga na vanua se vakayacori kina, o ni vakaraitaka qori, sa yali tiko ni vakamalua. E dua tale? E dua tale na ka bibi beka ga, na qia. Ia na qia, se lelevu nikua era sega ni kila mada ga na cava na ibalebale ni qia. Ia na cava na qia? Na qia, ko sa yacana tu vei keda nikua na tatu. Oi. Tatu e kau mai na vosa vakavavalagi, na vavalagi e kau mai na vosa vakatoga na tatau. Tatau. Ia, i liu, da raici ira nikua na kai Samoa, era se cakava tiko vei ira na tagane. Ia. Tagane ni Samoa e sega ni, kevaka e dua na tagane ni Samoa e sega ni qia, se sega ni tatau. E sega ni yacana vei ira mai Samoa, Samoa na yacana vei ira na pea. Ya sa beci, e? Ke dua na tagane e via wiliki koya me kai Samoa dina, ya sa na sega ni macala, sega ni rawa ni sega, sa na pea. Toga tale ga e viavia kaukauwa tale ga, ia na kena duidui vei keda, e sega ni qia na tagane, e qia na yalewa. Ya na kena itovo makawa. Nikua sa sega ni dua na yalewa e qia. Ia i liu, ni se bera mai na lotu, se bera mai na vakasama vakavalagi, na gone yalewa kece. Vakabibi, na viavia rauta beka na gauna sa yacova kina matai ni matanivula, sa na kau e dua na vanua, vakabibi e dua na qara, se dua na vanua mai veikau, ena qai qia, kena ibalebale, so na vanua e yacana, kevaka e cake e ligada, se yavada, dua e yacana tiko vei keda na samuqawe. Samuqawe, io. Io, na qia ko e dau caka ga vei ira na gone yalewa. Ni sa gone yalewa levu mai, sa na kau e dua na vanua oqori, qai dua na kena dau, dau yacana tiko na dau ni veiqia, se na dau ni bati. Baleta tiko na bati ni veiqia. Ena tukituki na qia, e dua ga na dria na kau, qai dua na voto ni moli. Na kena waiwai, e caka na lauci, na vu ni lauci, se na sikeci, se dua na ka loaloa vaqori, so na voto ni moli se na sui ni beka. Au sa rogoca ni vaqaca tale ga. E qai caka ga, vaka ga na icakacaka ni tatu mai valagi nikua. Ia, na vanua e qia kina, wavoki i tolona, kena ibalebale na muna, vata kei na tikina tale ga e liu, na yagona tabu. Vanua kece qori e qia. Me baleta ni sa na vakaliku, ni sa na lesu tale na koro me vakaliku, ena sega ni kilai na nona qia se sega. Ia, na ka era dau cakava tiko, ke dua na gone yalewa sa qia oti, ena vakalailai sara ga ena yasa ni gusuna kei na taba ni gusuna kei. Qori sa kilai kina, na gone yalewa qo sa qia oti, ni sa qia oti, sa rawa ni vakawati. Kevaka se bera ni qia, e tautauvata kei na dua na tagane, e sega ni teve. Sa dina. Ia ke baleta na samuqawe era qai mai ia tu qo, era na wekada na Maori, na Samoa, na Toga. Era dau caka tu vei ira na noda marama e liu ya me vakaraitaki tu ni ra sa yacova mai na gauna era sa rawa ni vakamautaki kina se era sa. Ia, noda itovo vei ira na gone yalewa. Kevaka dua na gone yalewa se bera ni caka vua, ena tau vua eso na vosa ni veibeci, vaka eda kaya vua na gone tagane, iko se boci, e? Ia, o ira na yalewa, da tukuna, iko se cobo vula. Oi! Vulavula nona cobo, era kere vakasama, era kere vosavosataki qori. E dau tukuni, sega ni rawa ni o vakawati, sega ni rawa ni o vosa, iko sega ni, iko wili vaka gone yalewa, nikua eda kaya tiko, iko wili vaka, iko se modri. O, ia, na kena icavucavuti, e? Ia, e duidui na kena ibalebale, ia, vivi tautauvata na kena itautau, e? Se gone yalewa, se bera ni rawa ni vakawati, se bera ni, se wili tiko vaka gone lailai. Io, keda sa lai taura tale e dua tale na kena mua, na gauna qo ni da raica e dua na yalewa e taukei ni samuqawe tu. Sa da lai rukaki koya tale tu, da tukuna, koya qo sa vaka tale tu na saqamua na kena irairai, na cavucavuti vakavarada tale. Ia, sega, qo sa qai, ni sa qai rogoca qo ke dua e samuqawe tu dua na gone yalewa na gauna ya. E vakatakila tu e dua na ivakarau ni bula. Io, ia me nanuma tiko qori baleta ka na vanua dau qia, e? Na qia, e? E qia ga na bulina vata kei na wavu kei liu na yagona vakamarama. Ya na vanua dau qia. Vata kei vakalailai ga ena tebe ni gusuna, e? Me tukuna ni sa qia, ia. Ke na yalewa i liu, e sega dina ni dau samuqawe ligana, se na yavana, se dua tale na tiki ni yagona. Vakavudua sara. A da vakavinavinaka tiko na yakavi vinaka nikua, sa noda veitalanoa ni veiqia qo, sa totolo tale tiko ga kina vei keda na veitalanoa vata kei na noda qasenivuli vuli vosa kei na itovo, qasenivuli Paula Qereti. Au kila ni levu sara na ka da vakavulica tu, se da vulica tu ena noda vakarogo tiko mai qo ena Radio Bula Duavata, e levu na veika vovou eda rogoca, eda rogoca na vakasama ni vula i doi, eda lade ena vuku ni vakamau, se na nodrau soqo, e dua na turaga, e dua na marama, na veika taucoko e dau vakayacori, eda lade ena veika e yaco vei ira na marama, kei na, da vakararamataki tu, keimami qasenivuli. Au mada ga e so na ka au qai mai rogoca tiko qo, na noqu bula taucoko tu, sa qai bau rogoca. Ko mada ga qo, e, na, au dau nanuma tiko ga, dau kila ga na samuqawe. Na qo sa qai tukuna mai qo, nomu tukuna mai na qia. Au sa qai lai vakavakasamataka beka dua na vanua au rogoca kina. Au sa qai vakasamataka, sega, au sa qai rogoca vakadua ya na vosa qo na qia, e. Io. Kena ibalebale, ke vei kedatou, ke dua na ka, e lai tatu mada. Tou rawa ni vakayagataka e dua na vosa makawa vakaviti ya. E taciqu, au kerekere, e daru gole mada e dua na vanua ni veiqia. Io. E lavetaki ga mai na vakasama na veitiqa, e? Na veiqia. Io. E rua na itovo ya. E dua, e rua na ka au vulica mada ga o yau nikua. Ko ni vakaraitaka mai ya na nona sa yacova mai na isevu nona mata ni vula e dua na gone yalewa. Na cava na yacana o ni vakaraita? Vakataletubu. Vakataletubu. Io. Kevaka e dua na gone yalewa me cavuti vua na vosa o ni a tukuna ya, na cobo vula. Io. Se bera ni qia. Ia, se bera ni qia, e? Na cobo vula. Au vaka qo, dou. Sa dua na ka na neimami matalau tiko na rogoca tiko eso na ivosa. Na so ena tukuna vaqo, ena via baleca toka ni rogoca. Io, ya na vosa dina ga vakaviti ka da cavuta tu ena gauna oqo, e? Ia, e rua na itovo ya o ni vakaraitaka sa sega tiko. Bau dua tale o ni vakasamataka ni sa vovoleka tale ga ni mai cava vei keda na nodaru porokaramu ena vuku na noda veitalanoa. Sega, e levu na itovo makawa sa sega ni caka nikua, nanuma tiko ni na veisau e kauta mai na lotu, e? Au sega ni kaya ni ra vakatabuya na italatala, e sega. O keda ga da raica tiko ni sega ni salavata kei na lotu eso na itovo me vaka na veikanikani. Vata kei na veivaluvaluti. Sa sega ruarua. Ia, e rau tovo vakaviti ya. So, io, tovo vakaviti, na veivaluvaluti vata kei na veikanikani. Vakaviti, yaco sara i Toga tale ga na mataivalu ni Viti, da lai veivaluvaluti i Toga, na mataivalu ni Toga da mai veivaluvaluti i Viti. Yaco tale ga i Samoa, na mataivalu ni Viti. Sega ni Viti taucoko, so na vanua i Viti era dau lai veivaluvaluti i Samoa. Ia. Ia, keitou kila tiko ga o na nodra qaqa mai Toga, gole mai Viti, o Maafu. Ko qai muri sara, muri sara o Maafu. Maafu qai butuki Viti ena 1849 beka. Ia sa yaco oti mai na lotu, sa dede, na noda veiwekani vata kei Toga e tekivu mai na se bera ni sucu o Maafu. Se tekivu sara ga mai na kena, au tukuna vakatotolo mada ga eso na kena idusidusi na Tui Moturiki. E dua na daveta, daveta levu mai Moturiki, e a dromu tu, e a na vanua ga e liu, e tawa tiko, dromu, sa qai kena turaga na yacana Tui Moturiki, sa qai vaqara bula i Toga, baleta na unioni sa vakacacana na nona vanua, qai ciqomi mai Toga me sa Tui Moturiki. Me yacova nikua e tiko na itutu qori na dua na turaga levu mai Toga. Vata kei na isema makawa kei Toga e dua tale o Pulotu. Mai Toga iko na rogoca levu na dua na yaca e vakalevu sara ga mai Toga na Tui Pulotu. Cava na kena ibalebale, e ibalebale na Tui Burotu. E vei o Burotu, o Matuku. Matuku ga i Viti. Oti ya na vanua e tekivu kina na Tui Pulotu. E me yacova nikua eda vakatokani o Burotukula. Ya na veiwekani makawa kei Toga, e viavia tiko beka ni yabaki 1200. Kena ibalebale sa sivi qo e voleka ni 1000 na yabaki. E dua tale ka vou sa qai rogoca, kena dau levu tiko na marama ni na Yatu Lau, dau yacadra tiko na Tui Polotu. Tui Polotu mada ga, e? Ia, Tui Polotu. E lau ni sa qai tukuna qori, e a vaka me vakalekaleka ga ni Tui Burotukula. Ia. E yaca mai Toga na, kevaka e cavuti mai Pulotu, yaca mai Toga. Kevaka e cavuti mai Burotu, qori yaca i Viti. Sa dina. Ia ni yaca mada ga mai Toga, e vakaviti qai vakatogataki. E vakaviti qai vakatogataki. Ia, ia, baleta e mai Toga e sega vei ira na ba kei na ra. Era vakaviti, vakatogataka na ba me pa, vakatogataka na ra me la. Ko qai vuki kina na Burotu me Pulotu. Ena vosa vakatoga. Vinaka, o ni vakaraitaka na veikanikani, na veivaluvaluti, na veiqia, na, ia, e so na noda itovo, koya sa voleka ga mai qo, koya, o ni vakaraitaka, mo kaya mada, e so koya dodonu me se caka tiko, da sa sigi cakava ena gauna oqo. Io. Ko qori ko ni vakaraitaka tiko mai qori, a vaka me sa qai mai takoso i loma na lotu ko sa da kaya kina, sa kua ni vala kena qori, vaka sa vakajimoni tale kevaka tou valata. Io. E so na noda itovo sa tiko mai na loma ni kuila, sa yali? Io. Io, vakabauta e so sa sega soti ni dau caka me vaka i liu, me dua mada ga au vakasamataka na ikerei ni yaca, e? E dau kena itovo makawa, kevaka e dua e vinakata me sa kila tiko ni sa varau sucu dua na gone, se me kerekere me nona yaca. Ena dua beka na kena tabua, se dua na kena yaqona me kerei vakavinaka, me sa nona yaca na gone. Ia gauna qo sa vaka e veiwalitaki tu ga. Sa sega, nikua sa sega. Drau qai lako ga e dua na vale, drau dua toka me drau yaqona ni palagi, o boki tinadratou na gone. Qori me sa keirau veiyacani na gauna sa va tu ga vaya, e dina sara. I liu e bibi. I liu e bibi na kena vakasamataki, e laveti sara dua na kena kamunaga, lako vata kei na yaqona. Koya au ya sa vei dua na itovo toka mai loma ni kuila ni vakaraitaka, na kena lai kerei na yaca. Dua tale mada kena iotioti bera ni cava, vaka e qai kamikamica tiko mai na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Io, me vaka na vakasavu itukutuku, e, ni dua e dau kena itovo ni na gauna e liu, ni dua e talai me lako yani na dua na vanua me lai tukutuku beka e dua na vale, ni sa lesu ga mai, e curu ga e vale, dabe, vakacobocobo, qai vakasavu itukutuku, na ka, na itukutuku sa tukuna oti. Se na vale sa talai kina, vata kei salavata tiko kei na veimataki, e. Io. E liu tiko na veimataki, era dau nodra itovo na vakasavu itukutuku na vanua, me vaka mai Ono e tiko, mai Ono e tiko kina Matakila Keba. Ia, Matakila Keba, dua na itukutuku e vinakata na turaga na Tui Ono me sa na vakau vua na turaga na Tui Nayau. Ena kena itovo makawa me na talai nona mata, Matakila Keba. Matakila Keba, na qai lako sara i Lakeba, na qai curu sara i Varelevu, Varauroko, Tama, cava soti. Oti ya ni sa toka vadabe, vakacobocobo, vakabobo, na qai tukuna na itukutuku e talai mai kina. Ia, mataqali itovo vaqori sa via lailai se sa sega sara ga nikua. Ia, qori mada na veitalai vei ira na veimataki, mo talai mada ga vakaviti dua na vale. Ke dua na vale mada ga ki na dua tale na vale, mai na nomudou itikotiko mada ga. Junior, gole mada na vale, a lai kerea mada mai. Sa lako tu ga ni tinai ka mona qo. Rau sa veitalanoa duriduri tu ga, e. Io. Au kaya na itovo ni tukuna mai qori, koya ko tukuna kina. Ni a tukuna na noqu itokani ya, ni sa vaka e vakabala, kevaka tou na vakayacora tiko me tou na muria taucoko tiko. Me vaya, Junior, lako mada ke lai kerea mada mai na sakalo se karikari niu. E talei tiko mo na kerea mada na sakalo. O koya sa rawa ni tu ga yani vaqo i tautuba sa kaci tu ga yani, e. Se kerea mada dou sakalo, kerea mada dou sakalo, e kerea tiko mo na. Sa oi qori tiko ga qori. E lekaleka wale ga na nodrau veitalanoa. Io, ni kevaka e muria na veitalanoa ya, koya ko tukuna tiko kina noqu itokani. Sa na kania sara tiko ga e dua na gauna. Mo lako yani, baleta na kevaka na kena itovo le, o lako yani, itovo ko ni tukuna tiko, o lai dabe, o sa vakabobo. O yau e talai au tiko mai, o na, o lako tiko mai. Io, au lako tiko mai. Talai au tiko mai noqu na, mo mai kerea mada mo dou sakalo. Dou sakalo, donu, io. Na kena duidui ga, ke ko ga tu cake tu mo qai kaci yani, o ratou i loma ni vale, o ratou na sega ni rokova, e. O ratou na volata. Ia o ratou na sega ni rokova. Ia koya ga e curu ga e loma ni vale qai tukutuku vavinaka, dua na ka na nona rokovi, na nona dokai, na baleta na nona itovo. Baleta ni na kainaki tiko, gone vakaitovo. Gone vakaitovo. Io. Ni daru sa gole tiko mai na tinitinitini na nodaru veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Ni daru tiko na nodaru porokaramu na veiyakavi ni Siga Lotulevu, e. Oya na noda Viti, e dua na ka qo sa tekivu me takali sara tiko vakatotolo, ka au na gadreva mo ni na vakadeitaki keimami taucoko, iTaukei keimami vakarorogo tiko qo, na bibi ni noda maroroya na itovo. E dua mada ga na kena vakasamataki vavalagi, na basic ga, ni o talai e dua na vanua, o lako yani, ko vakataka, o vakaobobo, e. Se kua ni o lai duri tu, o duri tu ga o sa kaci bale tu yani. Kerea mada qo, kerea mada qo, o na e talai au tiko mai, e. Matai, au na vakaraitaka sara ga, e. O ratou mada ga na mai na vuvale, eratou na vaqo. Isa, dua na cauravou vakaitovo oqo. Dua na gone yalewa vakaitovo oqo, e kila vinaka na ka e vakayacora. Ni vakadeitaki keimami mada ena yakavi vinaka nikua ni sa voleka tale ga ni sa cava kina na nodaru program. Dua mada ga na iotioti ni nomu itukutuku. Au kila ni levu tale tu ga meca e donu mo ni valata. Sa mai balavu vakalelevu e tarovi tale na yakavi nikua. Io, vinaka vakalevu. Io, sa o koya ga na ka au tukuna tiko qori, ni dua na gone se qase mada ga e muri tiko na itovo ni vanua, sa na dokai, sa na rokovi, e. Ia, kena veibasai. Kevaka e dua na gone e lako mai noqu vale qai kaya, "Paula! Kere se kalo." Ia. Sa, kevaka e dua tale tiko i loma ni vale, sa na kaya tiko, "Gone qori sega nona itovo. Sega ni macala e vakavulici mai vale se sega." Ia na ka meda nanuma tiko. Ni da tala e dua me kila tiko na kena itovo, na kena ivosavosataki, me rokovi, me dokai, me taleitaki, e dau maleka, eda vakila i lomada ni dua e vakaitovo. Eda taleitaka kina. Ia ni dua kena veibasai ke dua e sega ni vakaitovo, e mawi vei keda. Eda vakila i lomada na kena sakasaka. Ko beka ga ya. Vinaka sara vakalevu. Au vakabauta sa rauti keitou mada veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka vakadua tale vua na noda qasenivuli ena vuku ni nona mai vakararamataki keda tiko na noda vosa vakaviti vakatale kei na noda itovo. Eda rogoca nikua eso na noda itovo sa yali tiko yani vakamalua, sa mai vakadeitaki keda tale ga kina. Da vakavinavinaka ni ra dau solia tu na nodra gauna na veilotu levu, oya ni dau sivi toka ga na 5 ena 10 na miniti, sa dau tekivu tu yani na veitalanoa ni porokaramu Noda Viti. Eda na qai mai sota tale kei turaga qasenivuli ena macawa ka tu mai. Keimami sa vakamalo yani vei kemunu, sa kalougata tiko ga mo qaravi tavi ena vo ni siga na macawa ka i ei, me balavu tiko ga nomu bula, me rawa ni balavu tale tiko ga kina na weta veitalanoa vata tiko ena vuku ni weta itovo na iTaukei. Sa vo vei keda e 2 na miniti me 6 na kaloko ena nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale ena yakavi ni veiqaravi. Sere qo. Sere kei Delai Makotu. Nanumi taucoko kina kemuni taucoko sara. Turaga na marama ni Delai Makotu. Ena kaya vinaka nikua, e. Sa malo bula. Malo. Lady Eyes, my girl Trina. Now this what a track boy be sound like, baby. Guess who? You miss me? Baravi Koula Production. Sikiwa. Totoka na nomuni veivakamarautaki vei keda na italanoa ni koli nodratou koli vakaturaga. Na koli nodratou na turaga ni Gau oya, mai vei Bale, Koroi kei Tumudu, ena yakavi ni veiqaravi dede. Totoka, totoka, totoka na veitokani kei na veitalanoa ena nodatou sala kaburaki vinaka qo, Radio Bula Duavata e San Francisco. Tekivu tale tu ga na nodrau qito tiko na matatimi ni basketball rogo ena noda vuravura, na Golden State Warriors kei na matatimi ni LA Lakers ena gauna oqo. Wele, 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 voleka sara tu ga ni tekivu na qito oqo ena yakavi ni veiqaravi nidai. And au kau sa vakaraitaka tiko ni e dua na qito bula yakarua ni nodrau sota ena semifinal ni Western Conference. Kevaka na qaqa na Lakers, 2 up ena sotasota, sa qaqa oti ena siga Tusiti. Ia, nikua e dua tale na siga ni qito. Kau raica tiko qo e levu na marama na turaga ena Bay Area qo sa ra biuta cake tiko na itaba. Go Warriors, go Warriors. Tiko tale ga o ira noda na iTaukei. Eratou dau taleitaka tiko na matatimi ni LA Lakers, e. Se cava na noda timi? Se macala noqu kai o Ben Sokini, kila baci barbecue toka ena gauna oqo. Se baci dua toka vua na disi chop suey. Qai sara qito toka vakamalua ena yakavi vinaka nikua. Sivi na 6 ena 14 na miniti. Radio Bula Duavata e San Francisco, me kauti kedaru vata mai. Isa, dou bula vinaka. Bula. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turuta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo imaroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea. Sa mai tini, sa na cowiri kina veiyasai Viti. See you later, usu tatau. HMS no come back, usu bau. Sere ni bitu, me sa mai tini, sa na cowiri kina veiyasai Viti. See you later, usu tatau. HMS no come back, usu bau. Yalo e veiciriaki. Soko e loma ni takali. Cabe ki yanuyanu tani. Vukumu na luvequ dau lomani. Ke a soli vei au na lewa. Me daru na tiko vata ga. Au na sega sara niu laiva. Mo laki tu yawa mai kea. Ni sa maki yavi noqu iyau tatagi. Ena nomu mai tu tani. Au sa guilecavi. Au na taura na ivuki nomu inaki makawa, makawa. Au na nanuma tu a noqu rosi talei mai Lakeba, Lakeba. Daru na sala vata ena veitaimi me yaco ki na mate ka sa qai finisi. Totoka na domo ni veivakamarautaki ya, Jerry Vakawaletabua kei ratou na Seniua ni Ucui na Qarawai, sau mada ga na manua. Wele, wele, wele. 18 na miniti me cava tale ga na noda veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Na iotioti mada ga ni veinanumi ni se bera ni da rogoca e dua na sere oti ya, da sa na qai veivakamotaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula mada ga vei Salako Koya, o Ben Star, mai na Kellen Street mai Narere. Dua tale ga na nona yaca e sema tale tiko ga mai Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Inoke Lalabalavu, Salako Koya. Vinaka vakalevu sara, Falena. Kei kemudou na liga ni veiqaravi totoka na Vesi Logistics mai Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Ui, sa. Oi lei, oi lei, oi lei. Vinaka Sadam, vakatale kina vei Apisake Raruve, dina sara, ratou na matatimi ni noda gone yalewa. Ratou na qito tiko na fainala ni Super W ena yakavi nikua. Na matatimi ni Fijiana Drua. Vinaka saka vakalevu Apisake Raruve na lai tokoni ratou tiko ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Di Saitoro, ni bula vinaka, ni bula vinaka marama naita. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai San Rafael ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatale kina vei Bulou Nagata, sa dede. Bula vinaka na marama levu, marama na wekaqu mai na 16th Avenue, San Francisco. Muru cola vina, muru bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na veitokani tiko ena yakavi vinaka nikua. Vakaraitaka tale ga yani na nodra vakabula vei kemuni o Apisake Raruve. Sa loloma vakasara tu mai Brisbane na Hautu vei kemuru na Bulou ena yavi ni iga nikua. Sa vinaka, sa da na rogoca tale mada yani e dua na sere. Au kila ni kuruseti Viti tiko na rogoci tiko sere makawa vakabulabulataki vei keda na yakavi ni veiqaravi. Kelera daru mai Gaji Boto. Ia, bati ni wavu, daru sua, vuso ni biau. Daru uvi vata tu na ubi ni biau, waqa drau batabata, drau somi meleni. Caba oti na isevusevu. Sevusevu ni vanua. Moli bota mai wai. Oilei. Totoka na domo ni veivakamarautaki ya mai vei iratou na Police PR ena yakavi ni veiqaravi nidai. Isa, na italanoa kei Seni Rosi ya. Noqu iloloma Seni Rosi. Kemuni sa vo toka vei keda 14 na miniti me me 7 na kaloko i Ketalada, au sa na mai tatau kina, eda sa na qai mai sota ena yakavi ni mataka. Dua na ka na noqu marautaka na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au nuitaka tale ga ni o ni marautaka na vakarogo sere, na porokaramu vakamacawa, kei noda qasenivuli Paula Qereti, vakatalega kina noda rogoca tu na veitukutuku, tukutuku ni qito mai na noda vanua, na veiyasai vuravura, ka dau mai lewe tini noda veitalanoa na veiyakavi taucoko sara. Se bera ga niu gole, au na vakamoce ga vei iratou na veiwekani qo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Johnson Uma, o, ni vosota, Johnson Oma. Na vanua cava ni vakarogo tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sa vakabula tiko yani vei kemuni. Tinai TJ mai Los Angeles, mo bula, mo bula, bula valu, vinaka na sema tiko mai na matayavi ni Davu. Vakanuinui vinaka tu yatu. Vakatalega kina vei Maretha Lalagavesi, au kila ni sema tiko mai Australia ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Bulou Nagata ena 16th Avenue. Vakanuinui vinaka vei Apisake Raruve ena vuku ni nodratou na lai kailavaki tiko na nodratou gone yalewa ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na gone yalewa ena veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina, ena veimatanitu duidui eso ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa na mai coki mada i ke na icoco ni noda veiqaravi. O yau Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Me yacova na gauna eda na qai veirogoci domo tale kina. Ni sa vakacegu vinaka. Isa, ke vakatau vei au ke toso. Ca ga ni da tu na vuravura ni cakacaka, ni sa moce.